Helo, fenw i di Lleucu, a mi fyddai'n siarad efo chi am y gwahanol fathau o letys ar gael yma ym Mhrifysgol Aberystwyth. Ond cyn gwneud hynny, mae dau peth pwysig dwi eisiau sôn amdanyn nhw. Sef yn gyntaf, mae pob un o myfyrwyr yn ei blwyddyn gyntaf yn cael sicrwydd o le yn llety'r brifysgol, ar yr amod eich bod chi'n gwneud eich cais cyn y cyntaf o Awst ar y flwyddyn pan fyddwch chi'n dechrau, neu ei uwchraddedigion cyn y cyntaf o fis Medi, a'ch bod chi'n derbyn eich cynnig llety cyn y dyddiad cau. Ein bod ni'n gallu rhoi sicrwydd o le i chi neuaddau'r brifysgol yn eich blwyddyn gyntaf, allwn ni ddim addo lle mewn neuadd breswyl benodol, y bydd ein tîm llety yn gwneud ein gorau glas i drefnu llety sy'n cyd-fynd â'ch gofynion chi. Mae'r rhan fwyaf o'r myfyrwyr yn derbyn y llety am ei blwyddyn gyntaf ac wedyn yn gwneud cais am lety yn y brifysgol neu lety yn y sector preifat am weddill eu cwrs. Ac yn ail, ar ben llawer o fanteision eraill, mwyn i chi iechyd a'ch lles, erbyn hyn rydyn ni'n cynnwys aelodaeth Platinum ar ganolfan chwaraeon yn rhad ac am ddim yn rhan o'ch ffïoedd llety. Mae hynny'n golygu ymhlith pethau eraill y gewch chi ddefnyddio'r gampfa, y pwll nofio a'r wal ddringo a mynd i'r dosbarthiadau ymarfer corff. Felly, nawr, na i sôn am y gwahanol fathau o lety sydd gennym ni yma, ac mae'r rhan fwyaf o fewn pellter cerdded hawdd i brif gampws ar ben glais. Cofiwch edrych ar y fideos pob ongl o'r gwahanol neuaddau i weld sut maen nhw'n edrych. Dechreuwn ni'n y dref. Mae neuaddau Glan y Môr, yn amlwg, ar Lan y Môr a'r Brom Aberystwyth, gyda'r rhai stafelloedd safonol a'r rhai en-suite. Ac mae gan lawer ohonyn nhw olygfeydd godidod dros y môr. Mae fflatau grwpiau rhwng 2 a 12 o bobl yn rhannu, gyda lle 466 o fyfyrwyr i gyd. Ac yn awr, i'r campws ei hun. Mae llety Penbryn a Phant y Celyn Penbryn yn cynnwys gwasanaeth arlwyo. Phant y Celyn Penbryn yw neuadd cyfrwng Cymraeg. Mae'r fflatau yn cynnwys grwpiau 12 i 520 o bobl yn rhannu, gyda chanswm o 300 o fyfyrwyr. Ymhen ucha'r campws mae cwrs mawr, sydd yn lety hunan arlwyol safonol, gyda fflatau'n cael ei rhannu rhwng 8 i 10 o bobl, ac maen nhw'n cynnwys cyfanswm o 332 o fyfyrwyr. Mae hefyd yn bosib dewis cael elfen o wasanaeth arlwyo yng Nghwrt Mawr o dan fand prisio 2. Rosir sydd wrth ymyl Cwrt Mawr, ac yno mae llety en-suite gyda'i fflatau 8 o bobl i rhannu, ac maen nhw'n cynnwys cyfanswm o 585 o fyfyrwyr. Rosir G yw ein llety uwchraddedigion yn unig. Mae'r llety en-suite hunan arlwyo sydd ar agor 50 wythnos y flwyddyn, gyda fflatiau ar gyfer hyd at 10 o bobl yn rhannu, ac mae yno le i 60. Gyferbyn Rosir G mae Trefloen, yn llety hunan arlwyo safonol gyda'i fflatau 7 o bobl i rhannu, ac mae'n cynnwys cyfanswm o ryw 146. Mae pentre J Morgan, sydd yn pentre myfyrwyr, rhyw 5 munud o dro o'r brif gampws. 5 i 6 o fyfyrwyr sy'n rhannu bob tŷ, gyda lle i 1000 o fyfyrwyr i gyd. Ac yn olaf, wrth ymyl pentre J Morgan, mae fferm Penglais yn llety diwedd araf. Llety en-suite sy'n anarlwyo i hwn, gyda fflatau ar gyfer 6 i 8 o bobl yn rhannu, a chyfanswm o 898 o fyfyrwyr. Mae hefyd 102 o stafelloedd stiwdio unigol i'r rhai sydd ddim yn ffansïo rhannu fflat, ac mae siaradwyr Cymraeg yn gallu gwneud cais i rannu fflat cyfrwng Cymraeg. Mae crynodeb o ffïoedd a chostau ein lletyoedd ar gael ar ein gwefan. Beth arall sydd wedi cynnwys yn costau llety? Wel, yn gyntaf, mae cyswllt cyflym ar y we yn ddiwefr ac yn bannau cyswllt a weiren. Mae'r llety yn para am y sesiwn gyfan, sy'n golygu mai chi PR stafell am yr holl gyfnod o drwydded llety, gan gynnwys y penwythnosau a'r gwyliau prifysgol hefyd. Ac un peth olaf i'w gofio, y fwrsariaeth preswyl. Os ydych chi'n dod i astudio amser llawn o Brydain i'r Undeb Ewropeaidd, neu fellwch chi gysylltu â ni ar y gwasanaeth sgwrs ydyn. Diolch am wrando.